បាទសួស្តីបងប្អូននិងប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលបានចូលមកទស្សនាវីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទនេះជា Channel ខ្ញុំថ្មីបាទហើយបងប្អូនបាទពេញចិត្តនៅជំនាញកាត់សក់ហើយបងប្អូនចង់ចេះកាត់សក់បាទសូមបងប្អូនជួយចុច Subscribe មួយដើម្បីរៀនកាត់សក់ទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំនឹងបាទនឹងពន្យល់បងប្អូនពីរបៀបកាត់ទៅតាមទម្រង់ក្បាលហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្រៀនបងប្អូនកាត់សក់បាទកាត់សក់ទៅមើលតាមទម្រង់ក្បាលហើយទម្រង់ក្បាលគាត់ថ្ងៃនេះគឺក្បាលគាត់សក់បាទសក់ក្រាស់ទៅសៃសក់ធំហើយសក់គាត់រៀងច្រើនអញ្ចឹងគឺភិកច្រើនគឺយើងកាត់ឡុងសុងប៉ោងឲ្យគាត់បាទហើយកាត់ឡុងសុងប៉ោងនេះគឺយើងភិកច្រើនគឺយើងរុញជើងក្រមឲ្យស្ដើងជើងសក់ឲ្យវាឡើងទៅលើបន្តិចដើម្បីយើងធ្វើចំណោតឲ្យបានប៉ោងស្អាតបាទហើយបងប្អូនបាទបងប្អូនថ្មីថ្មីបាទសូមបងប្អូនទស្សនាវីដេអូនេះបាទហើយជួយចុច Subscribe នៅ Channel ថ្មីខ្ញុំនេះផងបាទហើយ Channel ចាស់គូខ្ញុំមានបង្រៀនកាត់សក់ដែរបាទគឺ Channel តាំងគាហើយនេះជា Channel ទី2របស់ខ្ញុំសម្រាប់បាទការបង្ហាញនៅរបៀបកាត់សក់ដល់បងប្អូនដែលគាត់ចង់ចេះជំនាញកាត់សក់ហើយបងប្អូនដែលខ្វះថវិកាហើយនឹងបងប្អូនខ្វះពេលវេលាទៅរៀននៅទៅរៀនដល់កន្លែងកាត់សក់បាទអញ្ចឹងហើយគឺខ្ញុំធ្វើវីដេអូនេះដើម្បីងាយស្រួលដល់បងប្អូនដើម្បីកុំឲ្យចំណាយពេលទៅសិក្សានៅសាលានិងនៅកន្លែងជាងកាត់សក់បាទហើយសូមបងប្អូនមើលវីដេអូនេះហើយសូមបងប្អូនបាទអរវត្តទាំងអស់គ្នាបាទដើម្បីយើងចេះទាំងអស់គ្នាបាទនឹងហើយវិធីកាត់សក់បាទកាត់សក់ដែលមានទម្រង់ក្បាលគាត់សក់ក្រាស់ហើយសក់សរសៃធំហើយយើងភិកច្រើនគឺយើងកាត់យកឡុងសុងបាទឡុងសុងប៉ោងបងប្អូននេះគេហៅគេម៉ូតឡុងសុងប៉ោងម៉ូតឡុងសុងប៉ោងបាទកាត់បានតែចំពោះក្បាលណាដែលស្មើក្បាលណាដែលវាស្អាតគឺយើងអាចកាត់ម៉ូតនេះឲ្យគាត់បាទគឺម៉ូតនេះគឺវាចំណោតបាទជើងសក់សម៉ោលគឺរៀងវែងបន្តិចបាទគឺយើងយកជើងសក់រៀងវែងបាទវែងមើលទៅវាសម៉ោលស្អាតអញ្ចឹងហើយគឺយើងកាត់យកសម៉ោលវែងតិចព្រោះទម្រង់ក្បាលគាត់គឺស្មើស្អាតហើយចំពោះទម្រង់ក្បាលដែលវាមានផតឬក្បាលដែលវាស្ដួចគឺយើងមិនអាចកាត់ម៉ូតនេះគាត់ទេបាទគឺយើងភិកច្រើនគឺយើងកាត់ទៅតាមទម្រង់ក្បាលអញ្ចឹងហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញទម្រង់ក្បាលមួយនេះដើម្បីប្រាប់បងប្អូនបាទបើបងប្អូនបាទចង់កាត់លក្ខណៈម៉ូតនេះលុះត្រាតែក្បាលនឹងវាមានសភាពដូចខ្ញុំកំពុងកាត់អញ្ចឹងបាទគឺម៉ូតនេះបានតែចំពោះក្បាលដែលមានក្បាលរាងធំបន្តិចហើយសក់នឹងក៏រាងក្រាស់ហើយទៅសៃសក់ធំបាទគឺយើងអាចកាត់ម៉ូតនេះឲ្យគាត់បាទគឺស្អាតហើយទម្រង់ក្បាលណាដែលมันមានទម្រង់ក្បាលសក់ទៅសៃធំហើយសក់ក្រាស់អញ្ចឹងគឺយើងកាត់ទម្រង់ក្បាលទម្រង់ម៉ូតផ្សេងបាទគឺឡុងសុងធម្មតាឡុងសុងពលាកមុខពលិកខ្លីអីហ្នឹងបងប្អូនហើយបើបងប្អូនចង់តាមដានទស្សនានៅវីដេអូក្រោយសូមបងប្អូនបាទជួយបាទជួយចុច Subscribe ខ្ញុំមួយផងដើម្បីជាការលើកទឹកចិត្តខ្ញុំមានទឹកចិត្តបង្រៀនដល់បងប្អូនបាទហើយបើបងប្អូនអត់បានចុច Subscribe ទេធ្វើឲ្យខ្ញុំមានការបាទតអនសុពន្ធចិត្តបន្តិចបន្តួចប៉ុន្តែគឺมันអីទេអានេះជាការចែករំលែករបស់ខ្ញុំបាទដល់បងប្អូនហើយបើបងប្អូនពេញចិត្តបាទគឺចាំចុចបើបងប្អូនមិនពេញចិត្តនៅចំណេះនេះទេបាទក៏សូមបងប្អូនមិនបាច់ចុចទេបាទកុំឲ្យខាតបាទខាតពេលវេលាបងប្អូនមកសិក្សាខុសជំនាញអញ្ចឹងហើយសូមបងប្អូនដែលគាត់ចង់ចេះជំនាញពិតប្រាកដហើយខ្ញុំបង្រៀនបងប្អូនគឺបងរៀនបាទឲ្យអស់ពីសមត្ថភាពរបស់ខ្ញុំបាទគឺអត់លាក់អត់ដៀមទេខ្ញុំចេះប៉ុណ្ណាគឺខ្ញុំបងរៀនបងប្អូនប៉ុណ្ណឹងបាទនេះដល់សម្អាតជើងក្រមបងប្អូនត្រូវមូលសរេមុខកន្ត្រៃថយមកបន្តិចមកដើម្បីយើង
bọt sầm át chương crom này cứ công ao vc khăng phê bà hơi bà dương pra trong cần trái rồi trong cần trái rồi lo bàn tay tới năm bây giờ dương thưa ao vc smell hay lớn khi tha sợ này cứ miền tranh chia tầm ruộng hết bà cứ tầm ruộng lòng sông báo mà lẹp nạ lòng sông báo cứ miền sầm máu bà sầm máu trường crom nó riêng đàng hơi khang một khang lơ nó cứ vía riêng một bể báo sạt bồng bồn hơi một bể báo ấy ban tại sọ đen cá hơi tầm ruộng bà mú bà sầm máu cứ dương ai cắt tầm ruộng màu ní hơi cọt bàn bà copy tầm ruộng bà một ní cứ xong bộ phố cắt một sền mà hơi chạm đò miền tùm ruộng ba lại miền sền sền thiết cứ nhom nâng prap mà miền tùm ruộng ba sền cứ nhom cắt đẹp nạp sền mà hơi tùm ruộng ba là việc ní cứ mình men dương ba cắt tại lòng sông bao thế ba cứ dương ai cắt một lòng sông thòm đa lòng sông một bể clay ban vận tải dương sông khánh từ lư mà cha sao mày khôn rồi bỏ cốt cốt sẽ lại như một riêng clay bản tách cứ dưỡng ái cắt một lòng sông bão này cốt bà cốt là cái nào cốt sẽ lại như riêng vén cứ dưỡng cắt lòng sông một lịa thòm đài cốt tới bà cứ dưỡng tục cắt tại trường crom bản tách tới hơi khăn lửa cứ dưỡng tục riêng vén vén bản tách máu là bây giờ khăn lửa thẹo máu ở máu được trong sọ trường sọ khăn crom bà này hơi cứ hai thà cắt sọ một lễ thọm đà, hãy ní cứ mau lòng sống bà, lòng sống báo dương trời cắt bà cắt ơi clay crom bà cứ dương cục lơ mình tách mà sạt cát mà, cứ sọ ní tròn, cái nào sọ tròn cứ dương vô clay khăng phí cứ bị bà sọ bật lửa, chẳng hỡi cứ dương vô bà chồng chồng sọ mình tách tế bà cũng vô tớ đo lư khăng pì cả nát do đo lư khăng pì thưa ở sọ nung bà rồi thấy khăng lưới cứ dương chăm sắp bà sắp mình tách cứ chỉ cả sạch thấy bảo bột ốn bà miên chụp ngó rư miên sầm núa xôm mà xua nơi crom bị tàu nhóm bà xua nơi crom bị tàu nhóm tới nhóm ai chơi bán cứ nhóm chơi bà còn tay khiom cứ so mà chia sai phong bà cứ pê khá cứ khiom mình ai chờ lại bóng ổn bàn pleem pleem tì chẳng hỡi thưa ơi sum nu bóng ổn ai dứt dào mình tay pro chuông cá khiom rờ vua bóng ổn rờ vua cắt sọt chẳng tới pê giúp chẳng khiom rờ vua cắt to bị tàu chẳng hỡi cứ khiom mình sơ miên bàn pê là từ chờ lại của mình còn tại khiom nâng chia diêm bà khiom nâng chia diêm chờ lại nâng sum nu bóng ổn bà hơi chương sông khánh á bọt chương cơ mà sầm áo bằng ổn có mọi miền là sầm áo đáy sầm áo là mưa tư mà đáy đốm đốm mà cứ dương bò xa rồi rột đánh lãng từ một lĩa nắng ở việc miết chụp nào xa chẳng hỏi bọn ổn chia diêm bà chia diêm thử mất chương sọ bà sông khánh chương sọ khang lứa dương thử ở miền chụp nào một lĩa xa bà hơi tùm ruộng bà còn khang cưới cứ riêng phọt dương chia diêm bà cứ riêng nơi mà đồng mình tích bàn tay dương chia dương yên gần trái cứ dương sợi bà thường mất ở về office mà tập hiệp dương sợi bán cứ dương bà dương chúc bàn nòng bàn tay dương lùi bán cứ dương lùi thèn tiệt bà ca cắt xó cứ bông ốm mình men thái dương chạy bật bật cọt tế bà chùm buộc nhóm cô mình men chỉ nè chạy chùm ni nhảy đáy bác xong mà chia sai hơi có xong khăn tay ở phía tốt chung phụ video này phóng cứ chung thọt bê lật nghiệt chẳng hơi cứ riêng lật ngất tích bóng bóng lật ngất video nó cứ riêng lật ngất chẳng hơi có xong mà chia sẻ cứ chung thọt nít đã camera đã plát bà đã plát ở chùm nuôi bình lưu bà hay chung có xong thay em nó quân chung phụ bóng bóng là bàn chôn mơ tê xa nà video nít bị đám đó chọc bà hay bà bôn ôn bà thamay thamay bà xong châu máu bà bôn ôn dù thao nhóm bọn riêng bàn lỗ bọn riêng bọn ôn ai từ tui cho bán xong bọn ôn mà complete bà complete cho bức tông subscribe nơi khẳng crom video nâng bà đồng bây
tự tu ban mê riêng trong bóng hoa lực rồi tới bộ ổn nâng tự tu bán mê riêng phí channel dưỡng nhóm và cứ channel dưỡng nhóm trong xong mình chạy thả miễn ở bóng riêng cắt sọ group mode group vây và hơi bảo bộ ổn trong tạm đán xong châu tới không channel nhóm tới cứ mua channel mai bà bờ hơi channel nhóm mua tiết cô nhóm miền bóng riêng đấy cứ channel tăng kia và hơi nít chia channel thamay bà hơi video này cứ riêng về mình tách bà cứ nhóm mặt bạn.